La porte claqua derrière moi comme un verdict final. Et je me retrouvai face à lui. Silhouette immobile contre la fenêtre crasseuse de notre appartement parisien. Arsène ne bougea pas. Sa cigarette fumante traçant une volute paresseuse dans l'air lourd de septembre. Et ses yeux, d'un bleu acier, me transpercèrent sans un mot ou un regard qui disait « Par avant que je te brise ». Mon cœur s'emballa. Non pas de peur, mais d'une attraction viscérale. Comme si ce inconnu froid venait de planter une graine de chaos dans ma vie bien rangée. Je m'appelais Clément. 25 ans. Fraîchement diplômé en littérature à la Sorbonne. Et j'avais répondu à une petite annonce pour un colocataire dans le Marais. Ce quartier labyrinthique où les ruelles sentent le pain frais et les secrets inavoués. Paris m'avait toujours promis l'amour. La liberté. Mais ce jour-là, en franchissant le seuil du 17 rue des Rosiers, je n'imaginais pas que mon plus grand tourment porterait le nom d'Arsène Duval. Il était grand. Les épaules larges sous un pull noir usé. Les cheveux châtains en désordre comme s'il les avait coupés lui-même avec une lame émoussée. Un tatouage discret ou une boussole brisée où émergeait de sa manche. Et son silence hurlait une histoire que je n'étais pas prêt à entendre. Salut. Je suis Clément. On s'est parlé au téléphone? Ma voix trembla légèrement, trahissant mon malaise. Il écrasa son mégot dans un cendrier débordant. Sans me regarder vraiment. Ouais. La chambre est au fond. Ne touche à rien. Sa voix était rauque. Écorchée par des nuits trop longues. Et elle s'enfonça en moi comme un crochet. Je traînais ma valise dans le couloir étroit. Les murs jaunis par des années de solitude partagée. L'appartement était un chaos organisé, livres empilés en tours instables. Toiles inachevées sur un chevalet dans le salon. Et une odeur de café brûlé qui collait à la peau. Arsène était artiste? M'avait-il dit brièvement au téléphone au peintre? Pour être précis. Exposé dans des galeries obscures du Bastille. Mais il peignait la nuit. Quand Paris dormait. Et le jour? Il errait comme un fantôme. Les premiers jours furent une danse maladroite autour de l'invisible. Je travaillais comme correcteur freelance pour une maison d'édition du quartier latin. Rentrant tard avec des piles de manuscrits sous le bras. Arsène, lui, disparaissait aux aurores. Revenant au milieu de la nuit avec des toiles tachées de couleurs vives qui contrastaient avec sa pâleur. On se croisait dans la cuisine minuscule, où le frigo bourdonnait comme un reproche. « Tu veux du thé ?» proposai-je un matin, tentant une brèche dans son mur. Il secoua la tête, versant du sucre dans son café noir. « J'en bois pas. » Fin de la conversation. Pourtant, je le surprenais parfois. Immobile devant la fenêtre. Fixant la cour intérieure où un vieux platane perdait ses feuilles. Ses yeux s'adoucissaient alors, trahissant une vulnérabilité qu'il camouflait sous une armure d'indifférence. La tension montait. Invisible mais palpable. Une nuit. Je rentrais d'une soirée arrosée avec des amis de la fac ou des rires étouffés dans un bar enfumé du Marais. Où l'air vibrait de promesses queer. J'étais gai. Assumé depuis l'adolescence. Et Paris était mon terrain de jeu, ces clubs cachés derrière des façades haussmanniennes. Où les corps se frôlent sans mots. Mais en poussant la porte, je trébuchais sur une toile renversée. Arsène surgit de l'ombre. Torse nu. Une palette à la main. Ses muscles tendus comme des cordes prêtes à rompre. Putain. Fais gaffe. Grognatait-il, ramassant la toile d'un geste brusque. Nos regards se croisèrent enfin. Vraiment? Et je vis l'étincelle d'un désir brut. Refoulé. Qui fit vaciller mes jambes. Désolé? J'ai bu un peu. Il se redressa. Si proche que je sentis son souffle chaud sur ma peau. T'es toujours comme ça?
a déboulé comme un ouragan. Sa voix avait changé. Plus basse. Presque un murmure. Je déglutis. Seulement quand je sens que ça va péter. Il rit. Un son sec. Et recula. Mais ce rire resta en moi. Comme une promesse brisée. Les semaines s'écoulèrent en un balai de silence et de regards volés. J'appris par bribes, Arsène avait grandi à Lyon. Fils d'un ouvrier et d'une institutrice. Fuyant une famille rigide pour Paris à 18 ans. Il peignait pour exorciser des démons ou des amours perdus. Des rejets familiaux. Moi. Clément Moreau. Orphelin de père. Élevé par une mère artiste dans le Sud. Je cherchais dans les mots ce qu'il traquait dans les couleurs. On partageait des repas sporadiques, une baguette craquante avec du fromage. Devant un film muet à la télé. Bergman? C'est trop lourd. Marmonna-t-il un soir. Zappant sur un vieux Fellini. Je ris. Et toi? Tu peins des trucs joyeux. Il haussa les épaules. La joie. C'est pour les naïfs. Pourtant. Sous la table. Nos genoux se frôlèrent. Et aucun ne bougea. Un après-midi pluvieux d'octobre. Tout bascula un peu plus. Je rentrai trempé. Mes chaussures laissant des flaques sur le parquet. Arsène était là. Penché sur une toile immense, un homme nu. Dos tourné. Face à une mer déchaînée. C'est toi, demandai-je. Osant. Il se figea. Peut-être. Ou peut-être pas. Je m'approchai, sentant la tension crépiter. C'est beau. Triste. Mais beau. Il posa son pinceau. Essuyant ses mains sur son jean. La tristesse. C'est ce qui reste quand l'amour fout le camp. Ces mots me heurtèrent. Et sans réfléchir. Je tendis la main pour toucher son épaule. Il tressaillit. Mais ne recula pas. Clément. Murmura-t-il. Et ce fut la première fois qu'il prononça mon nom comme une caresse. Le silence s'étira. Chargé d'électricité. Puis il s'écarta. Brutalement. Laisse tomber. La porte de sa chambre claqua. Me laissant seul avec le fantôme de ce contact. Cette nuit-là. Je ne dormis pas. Allongé dans mon lit étroit. J'entendais ses pas au-dessus de moi où l'appartement avait un faux plafond qui trahissait tout. Des sanglots étouffés. Peut-être. Ou juste le vent d'automne. Arsène cachait quelque chose. Une blessure plus profonde qu'un simple cœur brisé. Le lendemain. Je fouillai discrètement, dans un tiroir. Une photo froissée à lui. Plus jeune. Enlacé avec un autre homme. Sourires éclatants sous un soleil lyonnais. Au dos. Une inscription, à jamais. Lucas. Mon estomac se noie. Arsène était gai. Ou l'avait été. Mais pourquoi cette armure? Pourquoi cette distance qui me rongeait comme un acide doux? Les jours suivants furent un supplice. On évitait les regards. Mais l'air était saturé de non-dits. Une dispute éclata pour une broutille le loyer en retard. Mon désordre dans la salle de bain. T'es un gamin. Clément. Lança-t-il. Les poings serrés. Et toi? Un mur de glace. Qu'est-ce que t'as à cacher? Il pâlit. Et je regrettai aussitôt. Rien qui te concerne. Mais ses yeux trahissaient la peur. Ce soir-là. Je sortis. Errant dans le marais sous une lune pâle. Dans un bar cosy. Je bus trop. Flirté avec un inconnu aux yeux verts. Mais rien. Absolument rien.
Seul Arsène hantait mes pensées. Son corps sculpté par la douleur. Son âme un océan tourmenté. De retour, l'appartement était sombre. Arsène dormait sur le canapé. Une bouteille de vin vide à ses pieds. Je le couvris d'une couverture. Mes doigts effleurant sa joue. Il murmura dans son sommeil, « Lucas. » Non. Mon cœur se serra. Qui était ce fantôme qui le retenait prisonnier? Et moi? Dans tout ça. Qu'étais-je? Un colocataire de passage. Ou le début d'une tempête? Le froid s'installa pour de bon avec l'hiver, transformant Paris en un tableau monochrome où les lumières des cafés dansaient comme des étoiles affamées. Arsène et moi. Nous glissions dans une routine empoisonnée, des matins silencieux où je préparais du café pour deux. Qu'il buvait sans un merci, des nuits où ses cris étouffés traversaient les murs, me tirant d'un sommeil agité. J'avais vu la photo. Et elle rongeait mes rêves. Lucas. Ce nom revenait comme un refrain maudit. Un rival invisible qui volait les rares sourires d'Arsène. Un matin de novembre, je décidai de briser la glace littéralement. La chaudière avait lâché. Et l'appartement grelottait sous zéro. Faut appeler un plombier, dis-je en enfilant un pull trop grand. Arsène, emmitouflé dans une écharpe, secoua la tête. J'ai pas les thunes. On gère. Sa fierté était un mur infranchissable. Mais je voyais les cernes sous ses yeux. Les toiles abandonnées. Laisse-moi payer. C'est mon appart aussi. Il me fusilla du regard. Je paie ma part. Toujours. La dispute s'enflamma vite, mot cru. Accusation voilée. T'es qu'un égoïste, lâché jeu. Et toi? Un intrus qui fouille dans la vie des autres. Comment savait-il pour la photo? Mon sang se glaça. Il avait vu mes traces. Peut-être. Ou pire. Il devinait mon désir. Ce soir-là, la tempête éclata au pas dehors. Mais entre nous, je rentrais d'une journée interminable. Les doigts gelés sur mon clavier. Arsène était là. Entouré de toiles déchirées. Une bouteille de rhum à moitié vide. Qu'est-ce qui t'arrive? Demandai-je doucement. Il rit. Amer. Rien. Juste un flashback. Ses yeux étaient rougis. Et pour la première fois, il parla. Lucas? Son premier amour. Rencontré à l'école des Beaux-Arts. Ils avaient 20 ans. Paris était leur paradis aux promenades le long de la Seine. Nuit folle dans des lofts squattés. Mais Lucas l'avait trahi, une nuit. Après une expo. Il était parti avec un galeriste plus âgé. Promettant, juste une opportunité. Arsène l'avait attendu des mois. Jusqu'à la lettre, j'ai trouvé ma voie sans toi. Oublie-moi. Depuis. Il peignait pour ne pas sombrer. Érigeant des murs pour ne plus saigner. Ces mots me dévastèrent. Je m'assis près de lui. Nos épaules se touchant presque. Il était con. T'es plus que ça. Arsène tourna la tête. Si proche que je sentis son haleine tiède. Et toi? Clément? T'es quoi pour moi? Un pansement? La question plana. Lourde. Je tendis la main. Effleurant la sienne. Il ne recula pas. Au contraire. Ses doigts s'entrelacèrent aux miens. Un geste timide. Électrique. Le monde s'arrêta, le tic-tac de l'horloge. Le vent dehors. Tout. Puis il se leva d'un bond. Merde. Non. Pas encore. Il fila dans sa chambre.
me laissant avec le fantôme de ce contact. Chaud comme une braise. Les jours suivants furent un tourbillon. Arsène se radoucit. Imperceptiblement, un café partagé. Un commentaire sur un livre que je lisais à la recherche du temps perdu. Ironie du sort. Proust. C'est comme peindre avec des mots. Dit-il un soir. Assis par terre devant le feu improvisé d'une bougie. Je ris. Et toi? Tu peins avec des silences. Nos regards se verrouillèrent. Et cette fois, ce fut lui qui bougea. Sa main sur ma nuque. Douce. Hésitante. Nos lèvres se frôlèrent un baiser chaste. Presque innocent. Puis il s'écarta. Paniqué. Je peux pas. Pas comme ça. Pourquoi? La réponse vint plus tard. Dans un café bondé du Marais. On s'était aventuré dehors. Emmitouflé contre le froid. Paris scintillait, les vitrines de Noël naissantes. Les passants pressés. Arsène commanda 2 chocolats chauds. Et en buvant, il craqua. Lucas m'a brisé. Pas juste en partant. Il m'a fait douter. De moi. De l'amour. Je sais pas si je peux encore. Ces mots étaient un aveu. Nu. Vulnérable. Je pris sa main sous la table. Laisse-moi t'aider à guérir. Il sourit. Enfin un vrai sourire. Qui illumina ses yeux. Ce soir-là. On rentra enlacés. Riant de bêtises. Dans l'appartement. Les murs semblaient moins oppressants. On s'embrassa vraiment. Passionnément. Sur le canapé usé. Ses mains explorèrent mon corps avec une urgence contenue. Et je sentis son cœur battre contre le mien. Arsène. Le froid. Fondait. Mais la joie fut éphémère. Une semaine plus tard. Le conflit surgit comme un orage. J'avais invité des amis pour un apéro au dépôt queer. Bruyant. Libre. Arsène paniqua dès leur arrivée, rire trop fort. Regard trop direct. J'aime pas ça. Murmura-t-il à mon oreille. Je haussai les épaules. Relax. C'est juste une soirée. Mais il se retira dans sa chambre. Laissant la fête tourner sans lui. Plus tard. Seul avec moi. Il explosa. T'as pas compris? Je suis pas prêt pour ton monde. Je le fixais. Blessé. Mon monde? C'est le nôtre? Ou tu préfères rester dans ta bulle pourrie? Il claqua la porte. Et je passai la nuit dehors. Marchant sous la pluie. Me demandant si j'avais forcé les choses. Le lendemain. Très fragile. On s'excusa mutuellement autour d'un petit-déj tardif. J'ai peur. Clément. Peur de t'aimer et de te perdre. Je l'embrassai. Doux. On y va pas à pas. Les jours reprirent. Plus intime, dîner aux chandelles improvisées. Promenade nocturne où il me racontait ses tableaux des mers en furie pour la colère. Des ciels roses pour l'espoir naissant. Une nuit. Nos corps s'unirent enfin. Tendre. Explorateur. Arsène était feu sous la glace. Et je me perdis en lui. Murmurant des promesses dans l'obscurité. Pourtant. L'ombre planait. Un appel anonyme. Un soir, Arsène? C'est Lucas. Je suis à Paris. On peut parler? Arsène blêmit. Raccrochant. C'était rien. Mais je vis le doute renaître dans ses yeux. La trahison n'était pas finie, elle revenait.
Sous forme d'un fantôme en chair et en os. Décembre enveloppa Paris d'un manteau blanc, transformant les boulevards en cartes postales vivantes. Mais dans notre appartement, l'hiver était intérieur, fait de doutes et de silences renaissants. L'appel de Lucas avait creusé un fossé invisible, Arsène s'éloignait, passant des nuits entières dans son atelier improvisé, pinceau en main. Comme si peindre pouvait effacer le passé. Je le sentais. Cette fissure dans notre intimité naissante, ces baisers plus rares. Ces regards fuyants. C'est qui? Ce type? Osais-je demander un matin, alors qu'il enfilait son manteau pour une expo. Il hésita. Lèvres pincées. Un vieux pote. Oubli. Mais je ne pouvais pas. La jalousie. Ce poison doux s'insinuait en moi, me rendant paranoïaque. Les fêtes approchaient. Et Paris bruissait d'une joie factice, marché de Noël au pied de Notre-Dame. Guirlande clignotante rue de Rivoli. J'essayais de raviver la flamme, un dîner surprise. Bougies et vin de Bourgogne. Dans notre cuisine exiguë. Arsène rentra tard. Les cheveux humides de neige. Et sourit faiblement. C'est mignon. On mangea. Parla de tout. Sauf de lui. Puis, dans la pénombre, nos corps se retrouvèrent. Urgent. Désespéré. Je t'aime, murmurai-je contre sa peau. Il se raidit. Pas si vite. Clément. Ces mots me glacèrent plus que le vent dehors. Étaient-ce de l'amour? Ou juste un refuge temporaire? Le lendemain, la bombe éclata. Je rentrai tôt d'une correction. Et les trouvai dans le salon, Arsène et Lucas. Assis trop proches sur le canapé. Lucas était-elle sur la photo au brun? Charismatique. Avec un sourire qui désarmait. Il riait. Un rire complice qui me transperça. Clément? Dit Arsène. Surpris. Se levant d'un bond. Lucas me jaugea. Amusé. Le colloque? Enchanté. Le mot colloque claqua comme une gifle. Arsène bafouilla, il passait juste. Pour discuter du passé. Mais ses yeux trahissaient la tempête. Je sortis en trombe. Claquant la porte. Errant dans les rues enneigées du Marais. Les larmes gelaient sur mes joues. Réaction? Colère? Les deux. Je passai la nuit dans un hôtel miteux près de la Bastille. Buvant du whisky bon marché en repensant à tous nos premiers regards. Ce baiser volé. Nos nuits enlacées. Était-ce une illusion? Arsène m'avait-il utilisé pour combler un vide? Attendant que Lucas revienne? Le lendemain. Un texto, viens. Faut qu'on parle. Je rentrai. Le cœur en miettes. Il était seul. Les yeux rougis. Lucas. Il voulait s'excuser. Pour tout. Il est clean maintenant. En thérapie. Je ris. Amer. Et toi? Tu l'as pardonné comme ça? Arsène s'effondra sur une chaise. Non. Mais il m'a fait voir que j'étais coincé. Et toi? Tu mérites mieux qu'un mec brisé. La dispute fut épique, cri. Objet jeté. Vérité crue. T'es un lâche. Tu me fais l'amour et tu rêves d'un autre, hurlai-je. Il pleura. Pour la première fois devant moi. J'ai peur. Clément. Peur de t'aimer vraiment. Parce que ça fait mal. Lucas m'a appris ça. Je m'approchai. Le secouai. Et moi? Je suis pas lui.
Laisse-moi une chance. Il m'embrassa alors. Sauvagement. Comme pour chasser les démons. On fit l'amour sur le sol froid. Corps entremêlés dans une urgence cathartique. Mais le doute persistait. Une épine enfoncée. Les jours suivants furent un purgatoire. Arsène coupa les ponts avec Lucas à un appel final. Ferme. Libérateur. On tenta de reconstruire, thérapie pour lui. Que je l'encourageais à suivre chez un psy queer du quartier. Moi. Je écrivais des nouvelles sombres sur l'amour impossible. Inspiré de nous. Paris nous aidait, une escapade à Montmartre. Main dans la main sous la neige. Visitant le Sacré-Cœur enveloppé de blanc. Regarde. Dit-il. Pointant la ville en contrebas. C'est à nous. Je crus. Un instant. À l'éternité. Mais la trahison guettait. Plus sournoise. Fin décembre. Une expo d'Arsène au centre Pompidou, son premier vrai succès. J'y allais. Fier. Vêtu d'un costume ajusté. La galerie bourdonnait, critique. Collectionneur. Et là. Lucas. Au premier rang. Applaudissant comme un roi. Arsène. Sur scène. Dédia son œuvre à ceux qui m'ont sauvé de la glace. Ses yeux cherchèrent les miens dans la foule. Mais Lucas s'approcha après. Murmurant quelque chose à son oreille. Je vis rouge. Dehors. Sous les flocons. Je l'attendis. C'est fini? Arsène. T'es pas prêt. Il protesta. Supplia. C'est pas ce que tu crois. Il voulait juste. Mais je partis. Le cœur en cendres. Jurant de ne plus revenir. Seul dans l'appartement vide, il était parti chez un ami. Je pleurais des heures. Les toiles sur les murs semblaient me narguer, mer calme maintenant. Mais prête à déchaîner. Était-ce la fin? Ou juste le creux avant la vague? Janvier frappa Paris comme un uppercut. Avec ses vents glaciaux et ses jours courts qui étiraient les ombres de nos erreurs. Arsène et moi. On s'était séparés sans un mot de plus ou un silence assourdissant. Pire qu'une dispute. Il avait pris ses toiles. Laissé un chèque pour le loyer. Et disparu dans le labyrinthe de la ville. Moi. Clément. Je survivais, travail acharné. Nuit solitaire dans un lit trop grand. Et des vers solitaires dans des bars du Marais où les ombres dansaient sans moi. La trahison de Lucas ou plutôt. Celle d'Arsène qui l'avait laissé s'approcher et me rongeait. Était-ce vraiment une trahison? Ou juste la peur humaine? Imparfaite? Une semaine plus tard. Un colis arriva, une toile. Emballée grossièrement. Dessus. Un homme en moi. Sans doute marchant sous la pluie. Dos tourné à une silhouette floue. Au dos. Une note, pardonne-moi. Je peins pour te dire ce que je n'ose pas. Mon cœur se serra. Je l'appelai. Mais il ne répondit pas. Au lieu de ça. Je sortis la toile. L'accrochai au mur. Et attendis. Paris. Complice. Conspira, une tempête de neige exceptionnelle. Qui cloua la ville. Les rues se vidèrent. Et l'appartement devint un cocon forcé. Il revint ce soir-là. Trempé. Les cheveux plaqués. Les yeux hantés. Clément. Sa voix brisée me désarma. Je le fis entrer. Lui tendit une serviette. Pourquoi t'es parti? Demanda-t-il enfin. Assis sur le canapé. Une tasse fumante entre les mains. Je soupirai. Parce que j'ai vu Lucas. Et j'ai eu l'impression d'être le second choix. Il secoua la tête.
Violent. Non. Lucas? C'est le passé. Un regret. Toi. Toi. T'es l'avenir que j'ai failli rater. Les mots coulèrent alors, son enfance étouffée à Lyon. La découverte de sa sexualité dans une petite ville hostile. Lucas comme premier amour toxique. Il m'a fait croire que l'amour, c'était de la douleur. Mais avec toi, c'est différent. C'est vivant. On pleura ensemble. Ce soir-là, où des larmes chaudes qui lavèrent les plaies. Puis, doucement, nos mains se trouvèrent. Le baiser fut lent. Explorateur. Comme une redécouverte. Nos corps, familiers mais neufs, s'unirent sous les couvertures. Dans une tendresse infinie. Arsène murmura contre mon cou, « Je t'aime. » Vraiment. Et je crus. Enfin. Mais le chaos trao approchait. Impitoyable. Février apporta le printemps timide. Et avec lui, une nouvelle expo plus grande. À la Galerie Macte. Près du Louvre. Arsène m'invita. Nerveux. Viens. C'est pour nous. La soirée fut magique, champagne qui pétille. Murmures admiratifs devant ces toiles ou une série sur la Renaissance. Mer calme cédant à des aurores roses. Moi. Au centre. Dans un tableau central, deux silhouettes enlacées sous la pluie. C'est toi et moi. Souffla-t-il à mon oreille. Le monde s'effaça. Puis Lucas apparut. Élégant. Un verre à la main. Félicitations. Arsène. T'as toujours été un génie. Son ton était suave. Possessif. Arsène se raidit. Mais un bon. Merci. Mais c'est du passé. Lucas rit. Me jaugeant. Et lui? Ton nouveau muse? Attention. Arsène brûle tout ce qu'il touche. Les mots me heurtèrent. Et avant que je réagisse, Arsène explosa. Sors d'ici. T'as rien à faire dans ma vie. La galerie se tut. Regard curieux. Lucas haussa les épaules. Parti. Mais le mal était fait, la graine du doute semée à nouveau. Dehors. Sous une pluie fine, celle du prompt. Celle du destin. On marcha en silence vers le pont des Arts. Paris scintillait. La Seine miroitait. Il a raison. Murmura Arsène. J'ai brûlé Lucas. Et si je te brûle? Toi? Je m'arrêtai. Le pris par les épaules. Arrête. On n'est pas eux. On est nous. Les larmes coulaient. Mêlées à la pluie. Puis. Le geste, simple. Éternel. Sa main tendue. Hésitante. Vers la mienne. Nos doigts s'entrelacèrent. Et le monde bascula. Un baiser sous l'averse. Passionné. Libérateur. Les cadenas des amoureux sur le pont semblaient nous saluer. Je choisis toi. Dit-il. Pour toujours. Ce moment, gravé, changea tout. On rentra. Essuyé. Enlacé. Et la nuit fut une célébration, rire. Caresse. Promesse chuchotée. Arsène peignit jusqu'à l'aube. Moi écrivant à ses côtés. La trahison s'effaça. Remplacée par une confiance fragile mais réelle. Mars fleurit Paris en un éclat de couleurs. Chassant les ombres de l'hiver comme un amant indulgent. Arsène et moi.
On renaissait, l'appartement. Autrefois mausolée. Bruissait de vieux musique jazz en fond. Odeur de cuisine partagée. Et des nuits où nos corps se racontaient des histoires muettes. Le geste sous la pluie avait scellé quelque chose de profond. Une alchimie humaine. Imparfaite mais vraie. Arsène vendit plusieurs toiles. Paya sa thérapie sans rechigner. Et moi. Je publiai une nouvelle dans une revue littéraire inspirée de nous. Un hymne à l'amour queer sous les cieux parisiens. Pourtant, la vie n'est pas un roman sans épines. Avril apporta un nouveau conflit, ma mère. Venue de Provence pour Pâques. Débarqua sans prévenir. Elle, artiste flamboyante. Aux yeux pétillants. M'adorait mais détestait mais, errance citadine. Lors du dîner gigot rôti. Vin rosé. Elle scruta Arsène comme un tableau suspect. Il a l'air hanté, murmura-t-elle après. Arsène, sentant le malaise, se retira tôt. Plus tard, dans la chambre, il craqua. Elle a raison. Je suis toxique. Je le serrai fort. Non. T'es en guérison. Avec moi. On parla des heures. Creusant les peurs, son rejet familial. Ma peur de l'abandon. Au matin. Ma mère l'embrassa sur les deux joues. Prends soin de mon fils. Il est fragile. Arsène rougit. Promis. Mais gonfla les marronniers du Marais. Et notre amour s'épanouit, voyages improvisés à Versailles. Pique-nique au jardin des Tuileries. Où Arsène croquait des portraits de moi au fusain. Une nuit. Sous les étoiles filantes d'une canicule précoce. Il me demanda, et si on rendait ça officiel? Un appart plus grand. Peut-être un voyage? Je ris. Ému. Oui. À New York. Pourquoi pas? Pour voir si l'Amérique nous change. Il sourit. Ce sourire qui faisait fondre les glaces. Mais le vrai test vint en juin. Avec l'été torride. Lucas réapparut au pas en chair. Mais par une lettre. Glissée sous la porte. Arsène. Je pars à Berlin. Mais avant. Sache que je regrette. Et que je t'aime encore. Arsène la lut. Pâlit. Puis la déchira devant moi. C'est fini. Pour de bon. Pourtant. Le soir. Il douta, et si c'était un signe? Je le pris dans mes bras. Le signe. C'est nous. Ici. Maintenant. On fit l'amour avec une urgence nouvelle. Scellant notre pacte contre les fantômes. L'été culmina en un voyage, un week-end à la Côte d'Azur. Où la mer Méditerranée nous lava de tout. Arsène peignit sur la plage. Moi j'écrivis sous un parasol. Le dernier soir. À Antibes. Il m'offrit un tableau, nous deux. Enlacés sous la pluie parisienne. Pour te rappeler. Je pleurais. Heureux. De retour à Paris. La vie s'apaisa. Arsène exposa à nouveau. Dédié à l'amour qui guérit. Moi. Je signai un contrat pour un roman à notre histoire. Voilé. Humaniste. On adopta un chat errant. Gris comme les toits parisiens. Et on rit des petites querelles, son désordre. Mon perfectionnisme. Septembre revint. Anniversaire de notre rencontre. On dîna au même café du Marais. Toast à la main. À nous? Dit-il. À la glace fondue. Répondis-je. Sous la table? Sa main dans la mienne, ce geste simple.
Éternel. La vie n'est pas un conte sans ombre. Mais la nôtre était humaniste, imparfaite, profonde, romantique. Arsène apprit à aimer sans peur. Moi à pardonner sans condition. Paris. Témoin muet. Nous berça. Et dans les ruelles du Marais. Deux âmes une fois froides. Une fois ardentes marchèrent. Main dans la main. Vers un horizon partagé. Pas de fin heureuse parfaite. Mais une continuation belle. Tissée de gestes simples qui changent tout.